Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Удмуртиысь делегация экономика форуме пыриське. Огкылъёс кутэмын Россиысь экспорт центрен но Россельхозбанкен. Ижкарын кылем-мылемъёсты выльысь люкыса октыны кутскозы. Азбаръёсын нош ик контейнеръёс пуктозы. Удмуртиын Парадельфий шудонъёслы дасяськонъёс азьланьтӥсько. Та вакыт волонтёръёсты люкало. Нош Удьяди гуртысь удмурт культурая центр тросгес куноосты пумитаны быгатоз. Татысь удмурт корка вӧзы эшшо одӥг юрт пукто. Туннэ Удмуртиысь делегация Александр Бречалов кивалтэм улсын экономика форумын ужаз. Бадӟым ужрадлэн нырысетӥ нуналыз ик элькун понна пайдаё ортчиз, соглашениос юнматэмын. Одӥгез соос пӧлысь Россиысь экспорт центрен. Вераны кулэ, элькун соин ужа ни. «Сделано в Удмуртии» программа ӵапак экспорт центрен огазеяськыса улонэ пыӵа. Та вакытлы 120 компаниос юрттэт басьтӥзы. Нош табере элькунын мукетыз, «Акселератор экспортного роста» программа ужаны кутскоз. Озьы бере, кунгож сьӧры вузъёссэс поттӥсь предприятиос кун юрттэт сярысь тросгес тодыны быгатозы. Мукетыз тупанкыл Россельхозбанкен. Ужкагазын вераськон мынэ гурт удысъя инвестӵектосъёслы юрттон вылысь «Единое окно» проектэз улонэ пыӵатон сярысь. Солэн офисэз гурт ужъёсъя элькун министерствоын кылдытэмын луоз. Ижкарын кылем-мылемъёсты выльысь люкыса октыны кутскозы. Азбаръёсы контейнеръёс пуксёзы. Тодады вайтом, тулыс соосты утялтӥзы. Жуг-жаг люкась предприятиос пластикез, пиалаез но кагазэз полигонэ нимаз поттыны пумит луизы. Но улӥсьёс выльысь элькун кивалтэтэ вазиськизы. Та вакытлы жагез нимаз люканы амал шедьтэмын. Пластик ӟенелекез паньгатыса контейнере куштоно. Нош тросэз быдэсэн куязы. Ваньмыз со туж трос инты басьтӥз. Соин ик жагез кар сьӧрын улӥсь предприятиос кылем-мылемъёсты висъяса поттыны пумит луизы. Озьы 1000 котыр пуктэм контейнеръёс пӧлысь Ижкар азбаръёсын одӥгез но ӧз кыльы. Но со бӧрсьы ик улӥсьёслэсь вазиськонъёс вуыны кутскизы. 8000 адями гожтэтъёс ыстӥз. Солы луыса ик выльысь контейнеръёс пуктэмын вал. Туннэ нуналлы соос 50 котыр. Нош выль арозь контейнеръёс Ижкарысь вань азбаръёсын сылозы. Полигонэ вуэм жагез киын люко. Одӥг цех пыр 40 000 тонна кылем-мылемъёс ортче. Пластик ӟенелекъёслэсь ворсэтъёссэс татын ик пырыозь паньгато. Бӧрысь выж лёгет яке шланг лэсьто. Нош бутылкалэн мугорыз резина ленталы пӧрме. Татын ик кыкетӥ улон сёто куштэм кагазлы но, пиалалы но. Уменьшаем количество складируемого мусора. Поэтому от каждого из нас с вами зависит, перерабатываем, настраиваем ли мы эту систему, либо мы остаёмся в абсолютно архаичном использовании мусора, просто складировании его на полигоны. Тем самым мы увеличиваем количество полигонов. Мы идём не по этому пути, мы идём по пути максимальной переработки этих отходов. Табере шаерын улӥсьёсты жагез нимаз люканы дышетозы. Валэктон уж нуиськоз школаосын но. Волонтёръёс покчиослы чаклам дышетон программа дасязы. Али соин тодматско дышетӥсьёс. Нош урокез адӟыны быгатозы ваньзы. Со онлайн амалъя ортчоз. Елена Егорова, Альбина Вылегжанина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. 55 арес тырмем нылкышноослы но 60 арес тырмем воргоронъёслы капчиятонъёсты утён сярысь катӵектоссэс эскерозы Кун Кенешын. Сессия 12-тӥ куарусёнэ ортчоз. Катӵектослэн кулэлыкез кылдӥз пенсие потон арлыдэз будэтонэн валче. Та ужпум Россия Кун Думалэн сӥзьыл сессияз валтӥсь интыын луоз. Со улсын депутатъёс гурт удысын ужам адямиослы капчиятонъёсты но юнматыны кулэ. Ӵектосъя, 30 но солэсь трос аръёс ӵоже гуртын ужамъёслы пенсизы вӧзы 25 процентъем ватсэт тырозы. Ваньмыз, кин ужа именно агропромышленный комплексын, независимо от того, или сторожем ужаськод, или механизатором ужаськод, или руководителем хозяйства, ваньмызлы 25 процент дополнительно пенсия ватсаськоз. Удмуртиын азьланьтӥське гурт удысэз азинтонъя кун концепциез дасян. Солэн валтӥсь ужпумез — ляб ужась гурт возёсъёслэсь ужан азинлыксэс ӝутон, ваньбур поттонэз йылэтон. Та пумысен элькун кенешонъёс шаерысьтымы кӧня ке ёросъёсын ортчылӥзы ини. Матысь дыре Ольга Абрамоваез, гурт ужъёсъя министрез, возьмало Шаркан ёросын. Умой луысал кун программа удыслэсь кӧня ке ӧръёссэ огазеясал ке, пусъё курдоос. Туж потэ вал та концепция мед луысал полной кыӵе ке. Ведь йӧл потэ, шуиськом, музъем вылысен, музъем вылын ужась вылысен мед ваньмыз та, действительно, программа ке, программа мед луысал, развитие села, шуом, а отын молочная концепция гинэ. И, наверно, кылозы. Куашкан калэ вуэм удыслы выль шокчон сётозы инвесторъёс. Пичи Пурга ёросысь Валеон гуртысь бырыны кутскем фермаез выльдон борды басьтӥськизы. Комплексэз лэсьтонъя ужъёс вуоно толэзе йылпумъяськозы. Потолокез но куашкамын вал, липетэз но куашкамын вал, ваньмыз куашкатӥм, и даже стенаоссэ но сэрттыса уже выльдӥм. И али лэсьтӥськом, да, тани та фермаез 130 йыр скаллы. Соиз ферма, сояз фермаын луоз 200 кунян. Соиз но сыӵе ик вал. Ужаны луонтэм вал ни со ферма. Ферма рос-прос кузётэм кылем бере аналтэмын вал. Инвесторъёс объектэз тупатон борды туэ тулыс басьтӥськизы но вакчи дыр куспын бадӟым уж ортчытӥзы ини. Выльдэм комплексын ӟеч пудо вордыны вань луонлыкъёс кылдозы. Сюлмаськонъёссы уз кылдэ, тӧл вылтӥ сюдон ласянь но сиёнзы тырмыт дасямын. Ижкарысь дышетонъя управлениез воштӥськонъёс витё. Отчы пыртэмын луоз покчиослы тодон-валан сётонъя дошкольной управление. Огазеян уж йылпумъямын луыны кулэ вуоно ар кутсконын. Со сярысь вераз туннэ Дмитрий Чистяков. Ижкар администрация тӧролэн мерлыко политикая воштӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь пусйиз. Йылпумъясь пуктэтэз кутыны кулэ кар дума. Дмитрий Чистяков озьы ик пусйиз: воштӥськонэн сэрен 130 адями ужысьтызы мозмытэмын луоз. Солы луыса 56 миллион манет котыр уксё шыръяськоз. Со сяна бушатэмын луозы 10 юртъёс. Куд-огъёсаз соос пӧлысь нылпи сад группаос, классъёс усьтэмын луозы, нош кылемзэ вузалозы. Глазовын удмурт гимназия усьтон пумысен малпанъёссылэсь уг куштӥсько. Тодэ вайытом, та сярысь вераськонъёс ӝутэмын вал вань удмуртъёслэн 2016-тӥ арын ортчем 13-тӥ ӧтчамазы. Туннэ карысь 17-тӥ школалэн дышетон пуштроссэ шӧдскымон воштӥськиз ни. Нылпиосты удмурт кылэн но калыклэн сям-йылолъёсыз но тодмато. Емышъёссэ адӟыса, анай-атайёс но та школае нылпиоссэс мылокыдо сёто ни. Тыршиськом пыртыны этнокомпонентэз удмурт кылэз дышетонъя. Туж оскиськом, филиал хоть луоз шуыса, со бордысен кутскыса. Уж мынэ. Кылем арын кутскимы, мылкыдъя гинэ лэсьтом, пӧрмоз шуыса. Ужмылэн таяз арын уже емышез вань ни. Калыкъёс кылизы, егит анайёс-атайёс вайизы пиналъёссэс именно удмурт кылэз дышетыны шуыса. Кык классъёс. Кылем арын нырысетӥ классъёс но кыкетӥ классъёс этнокомпонентэз тоже дышетӥзы. И тӥни таяз арын кутӥмы ни удмурт дышетӥсез, со тодэ англи кылэз но удмурт кылэз, сыӵе емышез. Удмуртиын «Парадельфи» шудонъёслы дасяськонъёс азьланьтӥсько. Та вакыт люкало волонтёръёсты, соос ӧжытсэ 500 адями луыны кулэ. Дышетскисьёслэсь кылдытэм «Хелп» отряд арняяз кӧня ке пол Ижкарысь 101-тӥ школае вуэ. Валамон, Алексей пиналъёслы мастер-классъёс ортчытон азьын соосты дасязы. Валэктӥзы, кызьы вераськоно, шудон ортчытоно ке, кыӵеоссэ быръёно. Туннэ тодмо ни, та отряд «Парадельфи» шудонъёсты ортчытыны юрттӥсьёслэн радазы сюроз, но резерве. Нылпиослы 18 арес ӧвӧл на, нош со одӥгез валтӥсез курон. Мукетыз — кунсьӧр кылъёсты тодэм. Здесь вот в чём трудность. Это неделя. Это с утра и до вечера. Поэтому, конечно, по факту более 450 волонтёров будет работать. Мы ставим ограничение возраст 18+. Только на некоторых работах мы сможем взять волонтёров с опытом. Это на творческие площадки и, значит, на транспорт вот круговой. «Парадельфи» шудонъёс Ижкарын шуркынмонэ ортчозы. Туж бадӟым открытие дасяськомы циркын, ну и котькуд нунал конкурсной программа луоз, солы ми дасяськиськом, тани йылаз-пумаз вуттэмын ӧвӧл на, ми ум тодӥське пока, кыӵе коллективъёс, кӧня адями лыктоз шуыса, соин ик площадкаосыз учкеммы уг луы ай, кудаз вокал луоз, кудаз эктон луоз, кудаз театр луоз, но ми солы дасесь. Нош али волонтёръёсты люкан сяна, «Доступная среда» ӧръя ужъёс нуисько. Коньдэтысь 16 миллион манет висъямын. Лэсьтӥськисьёс 10 объектъёсын тыршо, ивортӥз Владимир Соловьёв. Но шуркынмонозь ваньмыз дась луоз. Туннэ нуналлы тодмо ни, калык куспо «Парадельфи» шудонъёсы куриськонъёс вуэмын ни Германиысь, Италиысь, Кореяысь, Китайысь, Индиысь. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пуэдлэсь вакцина Ижкарын улӥсьёс трос калык люкаськылон интыосын но пуктыны быгатозы. Та арнязэ эмбригадаос пӧртэм вузкарон центръёсын но шор площадьын ужалозы. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоын пусъё: прививка пуктыны мылкыд карисьёслэн сьӧразы паспорт но эмполиссы луыны кулэ. Кытчы вазиськоно но кыӵе дыре ужалозы эмчиос, адӟиськоды экран вылысь. Нош ми тодады вайытом, туэ вакцина пуктыны чакламын 700 сюрс котыр улосчиосмылы. Та вакытлы прививкаос басьтӥзы ни 50 сюрслэсь ятырез. Эмъяськонын кутӥськись но сиыны ярась будосъёс одӥг бичетын. Биология наукаосъя докторлэсь Виктор Туганаевлэсь шаерамы будӥсь турын-куаръёсын справочниксэ поттӥз «Удмуртия» книга поттонни. Мон аслым трос басьтӥ та книгаысь, малы ке шуоно, тани урамтӥ асьмеос ветлӥськом, будосъёсты адӟиськом, соосты кутылӥськом, зынъяськом, но туж трос ум тодӥське, кытчы кутӥсько соос, малы ярало, яке чеберлы гинэ, шуом, яке кулэ мар ке. Тани гудыри куар, сыӵе туж тодмо. Мон Виктор Васильевич лыдӟыса, книгазэ лыдӟыса валай со, сиыны но мынэ шуыса, эмъяськыны но мынэ шуыса. Вераны кулэ, та дырозь Туганаевлэн трос гинэ бичетъёсыз потылэмын. Таязы люкамын тодосъя медицинаын эмъяськыны юрттӥсь тодмо будосъёс, озьы ик калык медицинаысь, со нырысетӥ люкетэз. Нош мукет люкетаз сиыны мынӥсь турын-куаръёс огазеямын. Отын асьме инкуазьысь 32 будосъёс сярысь ивортон сётэмын. Озьы ик автор соосты пӧраны амалъёсты валэктэ. Кияса ёросысь Удьяди гуртысь удмурт культурая центр тросгес куноосты пумитаны быгатоз. «Удмурт корка» вӧзы грант сётын эшшо одӥг юрт пукто. Отын лыктэмъёсты йӧскалык сиён-юонэн куноялозы. Соосыз коркаос милям удмурт, шуом, ведь чалмосын, кызьы удмуртъёс коркаоссэс чеберъяло вал, озьы чеберъямын. А таиз ӧжыт этнофутуристический, шуом, кыӵе ке но мед луоз, но опять-таки, хоть и этнофутуристический, шуиськом, асьме историысь, Карамас-Пельга историысь, тани мон художникъёсыз нуллӥ, первый ӝытаз ик соос лыктӥзы, мон соосыз нуллӥ гуртэтӥ экскурсия, обзорная экскурсия. Озьы суредасьёс выль коркаез Удьяди гуртлэн тодметъёсыныз чебермалозы. Одӥгез ужзы гондыр выж туннэлы дась ни. Корка пыронлы эшшо тунсыко арбериос кылдозы на. Нош нырысетӥ кунооссэс пумитаны чаклало толалтэ. Таиз юрт 70 пала адямиез тэрдыны быгатоз. Та дырлы ваньмыз милям. Тау учкемды понна, выльысь пумиськытозь, ӟеч луэ.